Mesdames et messieurs, dames et néren, le football est de retour. De football est de retour ce soir. Hier, on a eu la piètre performance des Bleus. Ça schlingue, ça schlingue. Ce soir, place au rouge, au diable rouge, le vrai football. Ce soir, je vous explique, on va jouer contre la Roumanie. Roumanie, c'est qui? Roumanie, c'est quoi? On va les boire! Ce soir, les gars, 21h. Le football est de retour, vous allez comprendre. Parce que vous jouez trop avec nous, vous croyez trop, on est vos amis. On n'est pas vos amis. Et vous allez comprendre, ce soir, on n'est pas vos amis. Vous allez comprendre. Muriel vient de me faire un guet-apens. Les frères, je vous jure, je suis choqué. De base, elle me dit, viens avec des vêtements classe, etc. et tout. On va sortir, on va faire un truc. Moi, je me dis, on va aller manger. Donc, ça veut dire, je ramène une petite chemise et tout en mode propre. Sauf que là, elle me dit quoi? Elle me dit qu'on va à un mariage. Ça dit quoi? On va au mariage de ma copine. Je ne vais pas au mariage de ta copine, Muriel. Bah si, moi je suis habillée. Je ne vais pas au mariage de ta copine. Il y a le match de la Belgique ce soir, elle me parle d'un mariage. J'ai pas compris, c'est quoi le rapport? Muriel, je ne vais pas aller au mariage de ta copine. Ça ne me regarde pas, c'est ta copine. C'est son mariage, ça ne me regarde pas. Invité ou pas, je viens pas. Mais elle est malade, je vous jure. La Belgique joue, elle me parle d'aller à un mariage. Elle a pété les plombs, elle a complètement pété les plombs, je vous le dis. T'as dit quoi? Viens avec moi. Non. Mais s'il te plaît. Non. Regarde comment je suis bien habillée. Non, la Belgique joue ce soir. Mais non, bébé, tu peux regarder en rediffusion. Mais non. Mais t'es malade ou quoi, toi? Non. Mais si. Non. Mais si. T'en sais qu'ils vont perdre. Ah, ok, vas-y, bonne raison. Reculez les sorciers contre Uno. Je veux pas, je refuse. Recule contre Uno, les sorciers. En tout cas, pour la boucle, moi, dans la bisso, tu es baqué. Les gars, je suis désolé. Eh, franchement, félicitations aux mariés, tout ce que vous voulez, les gars, mais la tête de la mère, je vais pas rater la Belgique. J'ai fui le mariage, j'ai laissé Muriel. Je sais qu'elle va m'en vouloir, mais la vie va venir pour la Belgique. Je laisse tout le monde. Elle ouvre ma voiture, elle ouvre ma voiture, elle est là. Toi, j'ai raté le premier but de la vie de ma mère. La vie de ma mère, j'ai raté le premier but dans l'Euro. Oh, je suis un fils de pute. Oh, j'ai raté le premier but. Oh putain, on est en train de gagner. Oh putain, non, je suis en train de rater. Oh putain, faut que je rentre chez moi vite. Les gars, je viens d'arriver, on est en train de régner sur la Roumanie, on est en train de les tabasser. Retire-moi cette chemise de merde. Ah, j'arrive pas à l'enlever. Allez, vamos. Vamos, j'avais le maillot en dessous, j'étais déjà prêt. Mito, on est en train de les allumer. Lukaku, fais un bon match, Lukaku. Remets-nous, on compte sur toi. On est en train de les allumer, les gars. On est en train de les allumer. Personne va rien faire ce soir, ne parlez pas pour rien dire. On perd pas ce match. Personne va rien faire. Vous allez rien faire. Lukaku, enfin, remets-nous. Laisse-moi te sucer. Merci. But refusé, Lukaku. Toujours pas de but dans cet euro. Désolé, c'était une feinte. Mais on gagne encore. Désolé, Lukaku, tu ne marqueras pas en direct. Ah, Kevin De Bruyne, le rougot. Ah, Kevin, embrasse-moi avec la langue. Vamos. Annule celui-là, ta mère. Annule pour moi. Qu'est-ce qu'il y a maintenant? Vous parlez plus? Vous tweetez plus? Vous parlez plus? Vous commentez plus? Qu'est-ce qu'il y a? Où sont passés les... Vous allez vous faire boire, vous allez vous faire boire. Qu'est-ce qu'il y a? On vient de gagner. On a gagné.
2-0, l'Europe tout entière est prévenue. Laissez-moi. Attendez, je cherche un caleçon. Laissez-moi vous gifler avec mon caleçon. Gifler avec mon caleçon, vous gifler. Laissez-moi vous gifler avec mes couilles. Vous avez douté de nous. On dit pourtant de jamais douter d'un Belge, mais vous avez douté de nous. Et c'est la dernière fois que vous doutez de nous. L'Europe tout entière a été prévenue. J'attends vos excuses maintenant. J'attends vos excuses. Et je partirai pas tant que vous excusez pas. Excuse-toi tout de suite. Excuse-toi, mets-toi à genoux, voilà. Lèche mes pieds. Lèche mes pieds. Entre les orteils, lèche bien. Excuse-toi. Excuse-toi, petit con. C'est trop triste. C'est le mariage de ma copine. Enfin, sérieusement, c'est quoi ce manque de respect? Vous savez pas à quel point je suis trop choquée. Je suis trop choquée de ton comportement. Mais en tout cas, il n'y a pas de souci. J'espère qu'il va bien voir ce snap. Qu'on va faire chacun de notre côté notre soirée et qu'il ne m'adresse vraiment plus du tout la parole. Parce que là, je rigole pas avec des trucs comme ça.